fragment, l'art d'aimer. Offrons tout ce qu'on doit d'encens, d'honneur suprême, ô Dieu, à la beauté plus divine qu'eux-mêmes. Puis au vallon d'Émus, où les rocs et les bois admirèrent d'Orphée et suivirent la voie, l'herbe ne m'avoir pas en vain donné naissance. Les muses avec moi vont connaître Byzance, et si le ciel se prête à mes efforts heureux, de la Grèce oubliée, enfant plus généreux, sur ces rives jadis si noblement fécondes, du Permès égaré je ramène les ondes. Pour la première fois de sa honte étonnée, le farouche turban, jaloux et consterné, d'un sérail oppresseur, noir séjour des alarmes, entendra nos accents et l'amour et vos charmes. C'est là, non loin des flots dont la mer rigueur osa ravir cestos aux nocturnes nageurs, quand des jardins chéris des eaux et du zéphyr, pour vous, rayonnant d'or, de jaspe, de porphyre, un temple par mes mains doit s'élever un jour. Sous vos lois je rassemble une superbe cour, où de tous les climats brillent et toutes les belles. Elle règne sur tout, et vous régnez sur elle. Là, des filles d'Indus, les saints nobles et pompeux, les vierges de Tamise, au cœur tendre, aux yeux bleus, de Tibre et d'Éridan, les flatteuses sirènes, et du blond Eurotas, les touchantes Hélènes, et celles de Colchou, jeune et riche trésor, plus beau que la toison étincelante d'or, et celles qui, durant l'ornement et la gloire, vont dans ces froids torrents baigner leurs pieds d'ivoire. Tout enfin, ce bord sera tout l'univers. Flore met plus d'un jour à finir une rose, plus d'un jour fait l'ombrage où Pallas se repose, et plus d'un soleil d'or, au penchant des coteaux, les grappes de Bacchus et rivales des eaux. Qu'ainsi ton doux projet en silence mûrisse, que sous tes pas certains la route s'aplanisse, qu'un œil sûr te dirige, et de loin avec art, dispose ces ressorts que l'on nomme hasard. Mais souvent un jeune homme, aspirant la gloire, de venir, voir et vaincre et prôner sa victoire, vole et hâte l'assaut qu'il lui dut préparer. L'imprudent voulut cueillir avant l'automne, l'espoir à peine éclos d'une riche pommone. Il a coupé ses blés quand les jeunes moissons ne passaient point encore les timides gazons. Craint que l'ennui fatal dans son cœur introduit puisse compter les pas de l'heure qui s'enfuit. Il est pour la tromper un aimable artifice, amuse-la des jeux qu'invente le caprice, lasse sa patience à mille tours malins, rit de sa faiblesse et de ses cris mutins. Tu braves tant de fois sa menace éprouvée, elle vole, tu fuis, la main déjà levée, elle te tient, te presse, elle va te punir. Mais vos bouches déjà ne cherchent qu'à s'unir. Le ciel d'un feu plus beau luit après un orage. L'amour fait à Paphos naître plus d'un nuage. Mais c'est le souffle pur qui rend l'éclat alors. Et la peine en amour est un plaisir encore. Le hasard à ton gré n'est pas toujours docile. Une belle est un bien si léger, si mobile. Souvent tes doux projets, médités à loisir, d'avance destinés la journée au plaisir. Non, elle ne veut pas. D'autres soins occupés, tu vois avec douleur ton attente échapper. Surtout point de contrainte. Espère un plus beau jour,
imprudent qui fatigue et tourmente l'amour. Essaye avec les pleurs, les tendres doléances, de faire à ses desseins de douce violence. Sinon, tu vas l'aigrir, tu te perds. La beauté, je te l'ai fait entendre, aime sa volonté. Son cœur impatient, que la contrainte blesse, se dépite. Il est dur de n'être pas maîtresse. Prends-y garde. Une fois leur ami envolé, dans sa cage confuse est en vain rappelé. Cède, assieds-toi près d'elle, et soumis avec grâce, d'un ton un peu plus froid, sans aigreur ni menace, dis-lui que de tes vœux son plaisir est la loi. Va, tu n'y perdras rien, repose-toi sur moi. Complaisance a toujours la victoire propice, souvent de tes désirs l'utile sacrifice. Comme un jeune rameau planté dans la saison, te rendra de doux fruits une longue moisson. Tout mortel se soulage à parler de ces mots. Le sucre que d'Amérique enfante les roseaux tempère au moins un peu les breuvages d'absinthe. Ainsi le fiel d'amour s'adoucit par la plainte, soit que le jeune amant raconte son ennui à quelque ami jadis agité comme lui, soit que seul dans les bois, ses éloquentes peines ne s'adressent qu'au vent, aux rochers, aux fontaines. Quand Junon sur l'Ida plut au maître du monde, nous l'avait tenu au cristal de son onde, et sur sa peau vermeille une savante main fit distiller la rose et les flots de jasmin. Cultivez vos attraits, la plus belle nature veut les soins délicats d'une aimable culture. Mais si l'usage est doux, l'abus est odieux. Des parfums entassés, l'amas fastidieux, de la triste laideur, trop impuissantes armes, à d'indignes soupçons exposeraient vos charmes. Que dans vos vêtements le goût seul consulté n'étale qu'élégance et que simplicité. L'or ni les diamants n'embellissent les belles. Le goût est leur richesse, et tout puissant comme elle, il sait créer de rien leurs plus beaux ornements. Et tout est sous ses doigts l'or et les diamants. J'aime un sein qui palpite et soulève une gaze. L'heureuse volupté se plaît, dans son extase, à fouler mollement ses ébis radieux, que déploie au caté le verre industrieux. Le coton molle et souple, en une trame habile, sur les bords indiens, pour vous préparer fil, ce tissu transparent, ce réseau de vulcains qui, perfide et propice à l'amant incertain, lui semble un voile d'air, un nuage liquide, où Vénus se dérobe et fuit son œil avide. L'amour croît par l'exemple et vit d'illusions. Belle, étudiez ces tendres fictions que les poètes saints, en leur douce ivresse, inventent dans la joie au bras de leur maîtresse. De tout aimable objet Jupiter enflammé, et le dieu des combats par Vénus désarmé, quand la tête en son sein, mollement étendue,
Aux lèvres de Vénus, son âme est suspendue. Et dans ses yeux divins, oubliant les hasards, nourris d'un long amour, ses avides regards, quels apôtres chéris mirent Pergame en cendres, quelles trois déités un berger vit descendre, qui, pour briguer la pomme abandonnant les cieux, de leurs charmes rivaux enivrèrent ses yeux. Et le sang d'Adonis et la blanche hyacinthe, dont la feuille respire une amoureuse plainte, et la triste syrinx aux mobiles roseaux, et Daphné de laurier peuplant le bord des eaux, et Herminie aux forêts révélant ses blessures, les grattes de Médor confidentes parjure, et les ruses d'Armide, et l'amoureux repos, où, sur des lits de fleurs, languissent les héros, et le myrte vivant au bocage d'Alcyne, les grâces dont les soins ont élevé Racine, aiment à répéter ces écrits enchanteurs, tendres comme leurs yeux, doux comme leurs faveurs. Belles, ces chants divins sont nés pour votre bouche, la lyre de l'Oran qui vous plaît et vous touche, tantôt de l'élégie exhale les soupirs, tantôt lit d'amour éveille les plaisirs. Suivez de sa psyché la gloire et les alarmes, elle-même voulut qu'il célébrât ses charmes, qu'amour vint pour l'entendre, et dans ses chants heureux, il la trouva plus belle et redoubla ses feux. Mon berceau n'a point vu luire un même génie, ma Lycoris pourtant ne sera point bannie. Comme eux, au trait d'amour j'ai abandonné mon cœur, et mon vers a peut-être aussi quelque douceur. Si d'un mot échappé l'outrageuse rudesse a pu blesser l'amour et sa délicatesse, immobile il gémit, songe à tout expier. Sans honte, sans réserve, il faut s'humilier, Églé. Tombe à genoux, bien loin de te défendre, tu le verras soudain plus amoureux, plus tendre. Courir est arrêté, et lui-même à genoux, accusé en pleurant son injuste courroux. Mais souvent, malgré toi, sans fiel ni sans injure, ta bouche d'un trait vif aiguille sa piqûre. Le trait vole, tu veux le rappeler en vain, ton amant consterné dévore son chagrin. Ou bien d'un dur refus l'inflexible constance, de ses feux tout un jour a trompé l'espérance. Il boude, un peu d'aigreur, un mot même douteux, peut tourner la querelle en débat sérieux. Ah, trop heureuse alors si, pour fuir cette orage, les grâces t'ont donné leur divin badinage. C'était humble et soumis de n'oser s'approcher, d'avoir peur de ses yeux et de t'aller cacher, et de mille autres jeux l'inévitable adresse, de mille mots plaisants l'aimable gentillesse. Enfin, tous ces détours dont le charme est génu, force un rire amoureux vainement retenu. Il t'embrasse, il te tient, plus que jamais il t'aime. C'est ton tour maintenant de le bouder lui-même. Loin de s'en effrayer, il rit, et mes secrets l'ont instruit des moyens de ramener la paix. Flore a pour les amants ses corbeilles fertiles, et les fleurs, dans leur jeu, ne sont pas inutiles. Les fleurs vengent souvent une amant courroucée, qui feint sur un seul mot de paraître offensé. Il poursuit son espiègle, et la tient, et la presse, et, fixant de ses flancs l'indocile souplesse,
d'un faisceau de bouquets en cachette à porter, châtie en badinant sa coupable beauté. La fétère et la gronde, et d'un maître sévère, imite, avec amour, la plainte et la colère. Et négligent ses cris, sa lutte, ses transports, arme le fouet léger de rapides efforts. Frappe et frappe sans cesse, et s'irrite et menace, et force enfin sa bouche à lui demander grâce. Tel Vénus souvent, aux genoux d'Adonis, vit des taches de rose empreintes sur ses lys. Tel l'amour, enchanté d'un si doux badinage, loin des yeux de sa mère, en un charmant rivage, caressait sa psyché dans leur jeu enfantin, et de lacets dorés chargeait ses belles mains. Fontenay, lieu qu'amour fit naître avec la rose, j'irai, sur cet espoir mon âme se repose. J'irai te voir, les fleurs et le ciel qui te luit. Là je contemple enfin, ma déesse m'y suit, sur un lit que je cueille en tes riants asiles, ses appâts, ses pudeurs et ses fuites agiles, et dans la rose en feu l'albâtre confondu, comme un ruisseau de lait sur la pourpre étendue. Ah, tremble que ton âme à la sienne livrée, sans plus à acheter sans être déchirée. Même au sein du bonheur, toujours dans ton esprit, garde ce qu'autrefois les sages ont écrit. Une femme est toujours inconstante et futile, et qui pense fixer leur caprice mobile. Il pense, avec sa main, retenir l'aquilon, ou graver sur les flots un durable sillon. Que sert des tours de rein tout l'appareil horrible, que servit à Juno cet Argus si terrible, ce front de jalousie armée de toutes parts, où veillait à la fois sans farouche regard. Mais quoi que l'on oppose et d'adresse et de force, quand nul don, nul appât, nulle mielleuse amorce, ne pourrait au dragon ravir l'or de ses bois, et du triple cerbère assoupir les abois. On t'aime, garde-toi d'abandonner la place. Il faut oser, l'amour favorise l'audace. Si l'envie à te nuire aiguise tous ses soins, toi, pour te rendre heureux, tenterais-tu donc moins? Il faut savoir contre eux tourner leurs propres armes, attacher leurs soupçons de fausses alarmes, semer toi-même un bruit d'attaque, de danger, leur montrer sur ta route un flambeau mensonger, et tandis que par toi leur prudence égarée rit, s'applaudit de voir ton attente frustrée, aveugle, auprès d'eux ils laissent échapper tes pas qu'ils défiaient de les pouvoir tromper, tel, car ainsi que toi c'est l'amour qui le guide, un fleuve, à pas secret, des campagnes d'Élide, seul, au milieu des mers, se fraye un sentier sûr, parmi les flots à l'égard d'un flot doux et pur, invisible, des naves à chercher le rivage, et la mer Tétis ignore son passage.
Au bord, l'on voit naître l'Euphrate et le jour. Plus d'obstacles et de craintes environnent l'amour. Aussi, sans se pouvoir parler même des yeux, on se parle, on se voit. Leur cœur ingénieux donne à toutes une voix entendue et muette. Tout de leurs doux pensées le doux interprète. Désir, crainte, serment, caresse, injure, pleurs, leurs dons savent tout dire. Ils s'écrivent des fleurs. Par la tulipe ardente, une flamme est jurée. L'amarante immortelle atteste sa durée. L'œillet gronde une belle, un lys vient l'apaiser. L'iris est un soupir, la rose est un baiser. C'est ainsi chaque jour qu'une sultane heureuse lit en bouquet la lettre odorante, amoureuse. Elle part son sein de soupirs et de vœux, et des billets d'amour embaument ses cheveux.